Shalom. Tabahan tikting anon di nomor pitu na rencana punguan parapuan para di Kamis alai jika gabe punguan vokal grup ama di nomor pitu ima tabahan acara tadi bagion. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Dan kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan menambahkan berkat berkelimpahan. Lau mangarade rohatan yang masuk di parminggota, marede mahita sian buku ede nomor tolu, ayat sada saat ro di ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangal na lidang
dotna ias roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan debata asim maroham dihami. Aidang tarbain hami mambain manang aha molo soho dengan nami. Dibahini selehon madi hami roha banua gijang. Asa tau hami mandibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Sedongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Maredehita Muses yang buku EDO 437 ayat sada dot ayat tolu. Dengan sudenai ai gari akapi dongi sai di parmudu Tuhani marabit bunga-bungai na dengan nauli ai di sari hondi bata na sai tok tokin lam hita Tangion hamu ma patini debata ima pati pasapuluhon dohot lapatanna. Pati pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas di dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Dia ada lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna. Sirupa donasida mangaramoti nasa ugasanna. Akup nii, dang jadi bola-bola ota pardihuta ni dongan, jolma manang naposona pe siado padona sida jala sidas dason madapoton ulaun nahian ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon naoban tu patimi. Amin. Maredehita sian buku ED 122 ayat sada dohot ayat tolu. Naso adong di tanah
Tatopotima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partaluk niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasaon hami dukko ni asi ni roham. Hati gora na pinatupa ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli maami akan nahinophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringo tu hasesan di dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai ho au marhite sian akka hajatomu. Au tutu, au sandiri manelesei akka pangalesim ala ni hadirioku. Jaladanghu paingot jaladang behu paingot ingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na digicang. Amen. Udul mahamu. Tabegema ede puji-pujian sian vokal grup ama.
Maredehita sian buku ede 755 ayat sada dot ayat paduahon. Tabegema hatani debata turpuk epistel di hari Minggu, ima natar surat di Pasalmen 140 ayat sada satro di ayat 10. Tajahama margati sore. Haleluya, ale tondiku, puji ma Jehovah. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai, tu anak ni jolma na soupeo panupahion di bagasan ibana. Martuama manang ise nama bahen debatani si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sipatikos uhum tu aka nani rupa, silehon si panganon tu aka namale, Jehovah makar hari aka natarate. Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana margogoyhon aka nasopot somarama, somarina, dohot aka nama balu. Jala di palipe yang godala ni aka parjahat. Ima sahakna, martua do aka natumangion hata ni debata,
Jala nampiopsa. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian kor paropuan gabungan.
Marede hitamuse sian buku ede 738a ayat sada dot ayat tolu. Tidakoma haporsiautai songon nahina tidako nidungata saporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai ima na tinubohon si Maria naga begabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguman isilatus. Nama te tarpajal doibana di hau pinar silang. Natu watu bonutu. Nang maulak argu. Nama naik tu surgo, laul siamu debata Jehovah. Amanai pargogo. Di simai bana, pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulut dohot namate. Au porsia di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau pan akan nabadia. Dohot diasesani dosa, dohot diatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate, dohot diang luar na sora sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
Tabegema tikting dihuriata. Warta Jemaat Minggu 25 September 2022 sebagai berikut. Topik minggu kita hari ini Hadaulaton Mardongan Sabam Niroha atau ibadah disertai rasa cukup. 1. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-15 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik Jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 25 September 2022 telah pindah jemaat Oksasia Wanda Borusyagian, Ruas Naposo, alamat Jalan Letjen A Mapaudang, Gang 1 nomor 36/26 Makassar. Pindah keanggotaan menjadi jemaat Gereja Protestan Sulawesi Tenggara, Jemaat Immanuel Kolaka. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. 3. Dewan Koinonia, tambahan guru sekolah minggu. Sesuai hasil pertemuan pada hari Minggu tanggal 18 September 2022 yang dihadiri seksi sekolah minggu, Ketua Dewan Koinonia, Pendeta Resort, Pendeta Fungsional dan Diakones, perihal penambahan guru sekolah minggu telah disepakati. Yang akan menjadi calon guru sekolah minggu adalah sebagai berikut. 1. Elsa Fania Boru Simanjuntak. 2. Elisa Novianti Boru Siregar. Dan ketiga, Wilhelmina Margareta Boru Siahaan. Tuhan Yesus memberkati para calon guru sekolah minggu. 5. Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Sesuai hasil rapat Huria HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan tanggal 12 Desember 2021 lalu, salah satu program Dewan Diakonia adalah mengadakan aksi gerakan Rp2.000 untuk membantu keuangan pos Diakonia. Dengan ini kami mohon supaya semua jemaat untuk tetap membantu keuangan pos Diakonia dan dapat kita masukkan dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. 6. Kesekretariatan. Persembahan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 25 September 2022 kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pesta puncak tahun kesehatian Distrik 17 Indonesia bagian Timur. 2. Pada hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk renovasi dan penambahan kamar tidur di Sekolah Tinggi Diakones HKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. B. Program kerja Huria dan anggaran 2022. Sesuai program kerja Huria tentang pelayanan bulanan, dengan ini dihimbau kepada jemaat agar membayar secara rutin setiap bulan pelayanan bulanan tersebut dan dimohon untuk mengisi di kartu pelayanan bulanan yang sudah disediakan melalui Sintua wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Pertama, di wilayah Filipi Selasa 27 September 2022 di rumah keluarga Nyonya Hasimanjunta F. Borusiahan, Jalan Bumi nomor 14 nomor 15 Bumi Permata Hijau. Kedua, di wilayah Kolose Rabu 28 September 2022 di rumah Bapak Sintua B. Samosir Ibu YK Borusilalahi, tempat di gedung sekolah minggu. Kedua ibadah tersebut dilaksanakan pukul 19.00 WITA. 8. Pengumuman. A1. Wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemik virus COVID-19 dihimbau kita tetap diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M.
A2. Ibadah penghiburan. Pada hari ini, tanggal 25 September 2022, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah penghiburan kepada Poparan almarhum Bapak Peris Siombing atau Opung Nisitulus, alamat BTN Hartako, Blok AE nomor 11. Acara dimulai pukul 11.00 WITA setelah ibadah minggu ini selesai. Dimohon kepada punggungan kategorial perempuan dan ama untuk menghadirinya. A3. Menyaksikan iman. Hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah menyaksikan iman kepada anak-anak pelajar Sidi tahun ajaran 2021-2022. Pada hari ini, Minggu tanggal 25 September 2022, mulai pukul 14.00 WITA, akan dilaksanakan ujian lisan yang disaksikan orang tua. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang akan menyaksikan iman. A4. Penerimaan pelajar Sidi baru tahun ajaran 2022-2023. Mulai hari ini, Minggu tanggal 25 September 2022, gereja kita telah membuka pendaftaran kepada pelajar Sidi HKBP Makassar tahun ajaran 2022-2023. Adapun persyaratan untuk mendaftar menjadi pelajar Sidi adalah telah berusia minimal 15 tahun atau telah duduk di bangku SMU kelas 1 sederajat, membawa fotokopi kelahiran dan akte surat baptis pada waktu mendaftar. Bagi calon pelajar Sidi yang bukan jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja yang mengutusnya. Pendaftaran dilakukan di kantor gereja HKBP Makassar. A5. Pelayanan pendeta fungsional. Pada hari ini, Minggu tanggal 25 September 2022, Pendeta Porisman David M. Lubis MTH, pendeta fungsional HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, berangkat ke Kendari untuk melayani firman Tuhan di Gereja Pos Pelayanan HKBP Kendari Resort Sulawesi Selatan, dan rencananya kembali ke Makassar hari Senin tanggal 26 September 2022. Tuhan Yesus memberkati perjalanan dan pelayanan hambanya. A6. Perbaikan atap plafon Gereja Bolon. Pada hari Senin tanggal 3 Oktober 2022 yang akan datang, atap dan plafon Gereja Bolon sudah dimulai pengerjaannya. Oleh karena itu, dengan ini disampaikan pelaksanaan ibadah minggu mulai tanggal 9 Oktober 2022 adalah sebagai berikut untuk digarisbawahi. Ibadah Bahasa Indonesia masuk pukul 8.00 WITA. Ibadah Sekolah Minggu masuk pukul 8.00 WITA. Dan ibadah Bahasa Batak masuk pukul 9.30 WITA. Demikian yang bisa disampaikan. Tuhan Yesus memberkati. A7. Tok-tok ripe perbaikan atap dan plafon Gereja Bolon. Sesuai hasil rapat Perado tanggal 9 Juli 2022, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon Gereja Bahasa Batak memerlukan biaya kurang lebih 350 juta. Dan dana yang akan dipakai untuk perbaikan gereja tersebut direncanakan dari 3 sumber, yaitu 1. Tok-tok ripe jemaat, 2. Sumbangan eksternal, dan 3. Donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung perbaikan atap dan plafon gereja tersebut. Adapun tok-tok ripe yang disepakati Perlado adalah minimal Rp500.000 per keluarga. Tuhan Yesus memberkati apa yang kita rencanakan. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Parulian Boru Pasaribu. 4. Nyonya CJ Sipayung E. Boru Napitupulu. 5. Bapak Sintua Dr. Andus M. Sinaga MBA. 6. Nyonya Sintua G. Manurung M. Boru Sinurat. 7. Bapak Sintua PRM Sinaga. 8. Bapak AH Manurung. 9. Nyonya W. Naibahu KR Boru Pasaribu. 10.
Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 11. Nyonya Sintua Kagultom CH Boru Pardede. Ke-12. Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 13. Nyonya Sintua T. Saragi N. Boru Panjaitan. 14. Nyonya Sintua G. Simatupang D. Boru Siregar. 15. Nyonya R. Simanjunta R. Boru Sinurat. 16. Nyonya OHT Aritonang AV Boru Huta Barat. Ananda Gilbert Nugraha Silaban. 18. Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 19. Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. Ke-20. Rosmalia Boru Siregar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberkati kesembuhan jemaatnya. C. Daftar jemaat yang berulang tahun, baik berulang tahun kelahiran maupun yang akan berulang tahun pernikahan dari tanggal 26 September sampai tanggal 2 Oktober 2022. Kita dapat lihat daftarnya di lembar warta jemaat di tangan kita masing-masing. Selanjutnya 9. Laporan keuangan, pemasukan dan pengeluaran gereja. Demikian juga daftar peserta Tok-Tok Ripe, perbaikan atap dan plafon gereja dapat kita lihat di lembar warta jemaat di tangan kita masing-masing. Demikian warta jemaat. Maredehitasian buku ede waluratus 20 onom ayat sada dot ayat namangihut laus tapungu peliama persembahan 1A dan 1B. Hiau Tuhan marhite hatami, go hiau Tuhan marhite hatami, so
Martangyang mahita. Pinuji mo hali Tuhan pardenggan basa na toktong mangaramoti parnguluan nami. Tarlumobi ali Tuhan di patauho hami ro tuadopanmu di pamujian do parsobawan nami ali Tuhan di minggu na pinarbadiamon. Homa ali Tuhan naman jongjong iparpunguan nami. Nama jakok kami ali Tuhan songon yanakonmu na patubegehon pujian tangiang dohot elek-elek nami tuadopanmu na badiay. Asa gabe sadadalan nami ali Tuhan mamujiho di parsoran nami ali Tuhan di minggu na pinarbadiamon. Nuaing pe ali Tuhan naik kutangiho kami hatami gohi mahami marhite toddim. Asa lambaga suatu si hami ali Tuhan hatami ima na manugunogu hami gabe yanakonmu na mangulahon lomo ni roham dingulu nami si ganupari. On matangyang nami na husobaho kami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amen. Horas madihita. Huria nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus hata ni debata dihita di mingguta sadarion imana tarsura di sada Timotius bidu onom mamuka sian ayat onom saha tu ayat sia. Sada Timotius bidu onom mamuka sian ayat onom saha tu ayat sia. Tapayutihu mahatani debata songonon madidok disi pangomoan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Aida ngadong tabuan tuhasyanganon jaladang tarbuan hita agia aha lauruar. Alai molo adong dihita si panganon doho parabiton tahasabapon mai. Ia akan nanaeng gabe mamora madabu do tu bagasan pangujunan doho sabil doho tulan hahisapon haotoon akan namangago namang kalonok kojol mai tu bagasan jea dohot hamagoan. Olak ni masahakna hujahami ma di bagasan bahasa Indonesia. Memang ibadah itu kalau disertai rasa syukur memberi keuntungan besar, sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar. Asal ada makanan dan pakaian cukuplah. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Olak ni masahakna, huria nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, hata pangomoan godang, molo melintasi di bagasan pikirata pasti do adong di bagasan pikiran nang rohata pangomoan gorang taruli di aka sinamot di aka parhepengon maduma di tonga-tonga ni parnguluata. Ido molo didok adong disan pangamuan godang manang on macara asa dapotan pangomoan godang mendapatkan sesuatu kekayaan uang yang dengan cepat manigor godang do jolma terburu-buru bahkan juga ingin ikut asa dapot ibana di pangomoan godangi.
takas doi tabereng jala namasa di tonga-tonga ni Portibion, naujui tersiar jala di ulahon ganup akkajol mado buha asa ibana madapok pangomuan godang marhite marjuji manang didok may togel la dana pe anakon na disuku na hadoni pim na budari inna torrodo amatai dibuka mabuku erek-ereki dibuka odo ipasang ma asa 5.000 dipasang ibana neng dohonon asa dapo ibana marlipat ganda HP mabahit jea doi di ibana pola do gabe tarulang haumana dang boy ibana dakkare jobe ala ni nama bahason saha do naing dipangidu mana samar nipi-nipi ibana bornin nai asa dapok nomori molo nama sa di partikia sonarion godang do se godang do tartipu akkajol mamana akka halak batak se didok doho maho buasa asalam gadda hepengmu bahem matuson tu akad saham-saham penaikan saham kalau kita lihat di trending saham ya ibahem matusi ni rohakna asa godang pangomoanna HP mitok ma lamsu sama ibana gabe didok ma holani do masa tuaku mahubaen molo pasyukur dangadong be inna maalani akka pangomuang godang naing dapo taparutungan pangomuang godang dope nama boy mabahe jolma gabe madabu tuhagiokna dangi boto tikos do dalan non manang daong contoh nama jo akka nagodang mangalehon ini investasi ini berikanlah kalau kau tabung nanti 10 tahun 5 tahun kemudian atau 3 tahun ke depan pastilah adong do terjadi di sini. Sena kainat tate. Tiki hubege ba. Di beda tok panongarang yon. HP lah itok mahepeng nai. Hei nang kayak mana lah inna kan. Padahal adong molo bagas tapi kiri kalau bagus metodenya tidak ada unsur-unsur yang tidak masuk akal di situ. Ayo iya ikuti. Itu tidak salah. Tetapi karena kalimat ini pangomuan godangon godang do mambahen jolma gabe tergiur godang do mambahen jolma konsep nabuha ibana asok hatop mamora jala menghalalkan segala cara asa buhama parutungan nilam godang di ibana dihitana ni holongan di bagasat Tuhatta Yesus Kristus on manani dok ni si Paulus na paingoton si Timotius songon sahala dongan na namarhobas di Huria Efesus asa di podahon ibana eho Timotius nang peho geleng bajar doho peho alay ingok ma ikontok tong doho marsiho di haporsionmu nang pe di hati-hai banyak ajaran palsu yang membuat orang-orang Kristen bahkan juga Timotius merasa khawatir bagaimanakah saya dapat menyebarkan dan bertahan terhadap iman kepercayaan saya di tengah-tengah banyaknya ajaran dan tarikan yang membuat orang Kristen itu menjadi goyang. Hal inilah dikatakan oleh Paulus kepada Timotius, dia suratkan tulisan ini menguatkan dia asa toktong ibana menjadi orang yang konsisten, taat dan komitmen terhadap pemanggilannya sekalipun banyak hal-hal yang menarik iman kepercayaannya bahkan pada orang-orang Kristen pada saat itu yang menawarkan segala hal-hal yang enak, yang indah di tengah-tengah dunia ini menyeret mereka untuk meninggalkan iman kepercayaannya, tetapi dikatakan oleh Paulus lah tetaplah engkau terhadap iman kepercayaanmu, setialah engkau. Dido ibana matu si Timotius, jangan seorang pun menganggap engkau muda. Kau tidak bisa karena engkau muda menganggap engkau rendah akibat engkau muda. Jadilah teladan bagi setiap orang percaya dalam perkataan, sikap dan tingkah lakumu. Odo naneng dipabutohon si Paulus tu si Timotius nang gabe sada berita na di suraton ibana tu hurian na ni hobasan ni si Timotius asana sida marnida ia memang di tonga-tonga ni Portibion tajalo do ragam ni pasu-pasu ni debata di bagasan parngoluata
alai tabereng masongod dia hita na mandalani parnguluanon so tunggabe madabu hita tuhagio na di tonga-tonga ni Portibion mabahe kita dang boy menguasai diri tidak dapat membedakan mana prioritas sebagai orang-orang Kristen yang harus mangalehon dirina jala mangalehon na adong di ibana gabesada pamujian tu debata. Ini yang dikatakan oleh Paulus kepada jemaat na dihobasan ni si Timotius. Alaniaha amang inang na niholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ala latar belakang na godang do akka jolma na dihobasan ditiki na masa di son beribadah na sida, mamuji debata na sida, alay gabe holan na naing mabuak parutungan tu diri na sa diri. Ido naing diajarhon si Paulus tuhuria na nihobasan ni si Timotius. Ala didok unak kamu molo mamuji debata asa unang dipauto-otohamu dirimuna. Kalian membohongi dirimu di hadapan Allah. Maka dikatakanlah kalau kita baca di ayat 3 1 ayat 5 na mangajarhon na asing na somar sitio-tiopan tuhata na tikos na siya tuhata Yesus Kristus do tupoda na mangihuton hau daulautani ido na burnang dang diboto agiah aha parsualan do parpolungon di hasiton i maharoroan ni late-late bada-bada pangisahion dohot pananginangihon narwa parsalision na manotong di jolma naung sega rohana naung agoan hasitongani ay diripu pangomoad do hadaulatoni. Dang sejati tidak ada niat yang baik lagi untuk datang beribadah kepada Tuhan. Karena melihat itu hanya ibadah yang hanya disertai dengan seremonial, hanya disertai dengan bagaimana dia dilihat menjadi orang yang rohaniawan, atau hanya untuk mengambil keuntungan dari ibadah itu. Inilah yang diajarkan bagaimana kita di dalam kehidupan kita dilihot di batado di hita saluhut aka natahari koton di bagasan parngoluata alay unang gabi lam ina tibosyan parsobauta tu debata unang gabi tapa oto-oto debata marhite aka parulauta na somotama di ibana gabe hagio ni dagikta hagio ni si pareota beginilah seharusnya firman itu beginilah seharusnya yang saya inginkan itu yang diajarkan oleh Paulus kepada jemaat di Efesus melalui Timotius yang menjadi rekan kerjanya. Karena itu ada tulisan dari John Owen mengatakan pangomuan nagodang mulo didok nakanin ibadah yang sejati adalah ketika kita merasa cukup atau didok di bahasa Batak pangomuan godang natutu hadaulaton anggo mardongan sabam niroha. Berarti pamujiotai dasarna ima ketika kita merasa cukup, ketika kita melihat ibadah kita itu jalan kita untuk memuji dan memuliakan Tuhan, melepaskan segala ukuran dunia ini dan mengutamakan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Maka ada tulisan yang mengatakan John Owen ada 3 motivasi yang dilakukan oleh orang-orang mengapa orang datang beribadah ke rumah ibadah. Dia mengatakan pertama untuk mendapatkan nilai yang baik di mata Tuhan. Dengan demikian ia merasakan berhak atau lebih mudah mendapatkan sesuatu kalau dia beribadah nilai baik. Yang kedua dia katakan untuk mendapatkan nilai baik dari sesama umat. Takut dan malu disebut tidak beragama sekaligus ingin mendongkrak harga diri. Napatoluhod di doibana takut mendapat hukuman atau musibah dari Tuhan. Inilah yang disebutkan yang dituliskan oleh John Owen ini juga terjadi di Huria Efesus na nihobasan ni si Timotius. Beribadah na sida asa tarida adong nilai baik, asa dia merasa berhak mendapatkan sesuatu dari Tuhan. Dan yang kedua ia ingin mendapatkan nilai baik dari sesama umat. Takut dan malu disebut tidak beragama, beribadah dia ingin mendapatkan keuntungan bagi dirinya.
Bahkan yang ketiga, dia beribadah ingin takut mendapatkan hukuman atau musibah daripada Tuhan. Odona naeng dipicang si Paulus, asa aha dosa si tongna hadaulaton. Apakah yang benar menurut ibadah itu? Beribadah adalah semakin meneguhkan kasih dan kesetiaan kita kepada Tuhan. Kita tambahkan lagi, beribadah karena, bukan supaya. Kita beribadah karena Tuhan menyelamatkan dan memberkati hidup kita, bukan supaya dikasihi, diselamatkan, diberkati olehnya, tapi karena Tuhan menyelamatkan dan memberkati hidup kita. Maka kita akan bisa menepis, saya beribadah bukan karena atau bukan supaya, tapi jalan saya untuk melihat, mensyukuri kebaikan Tuhan yang saya terima di dalam hidup saya. Didok iba nama muse molo tabereng di bagasan turpukon amang inang nani holongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia, dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar. Neng dohonon ay sala dohita mamora, sala dohita taruli di akka pacamotan na denggan di tonga-tonga ni parnguluata, itu tidak salah. Tetapi acap sekali kita tidak dapat mengendalikan diri kita. Kita menjadi orang yang hedonisme, materialisme, bahkan menjadi orang yang serakah. Songon na manginum aek lautido. Makin diminum, makin haus. Akhirnya kita diperhamba atas apa yang kita cari di tengah-tengah dunia ini. Maka dikatakan tidak ada sesuatu apapun yang kita dapatkan, yang kita bawa. Tidak ada. Maka dikatakan oleh Paulus lah, asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Yang menyatakan bohado hita makasabapon, pasu-pasu nata jalo, na dilehon ni debatatu hita. Molodang takasabapon ni odo na mabahe kita gabe jolma na marungutungut, manang gabe jolma na marsetoktok marluba-luba, na papunguhon di tonga-tonga ni Portibion, gabe lupa maibana dia do narikot. Manakah yang paling utama? Tading mahadaloton ni ibana tu debata. Akhirnya dia tidak menjadi orang yang memiliki keintiman kepada Allah. Akibat dari kehausannya mencari keinginan dagingnya di tengah-tengah kehidupan kita. Danga dong nasala taruli hita di akka pangomoan di akka sinamo di tonga-tonga ni Portibion. Dadi topa de batado jolmai dung di baheni bana salut aha narikot di tonga-tonga ni Portibion. Dan Tuhan juga mengatakan, tahlukkanlah dunia ini, tahlukkanlah apa yang telah diciptakan. Bukan mengatakan kita tidak menjadi orang yang gigih berjuang, mengusahakan dan mengupayakan segala sesuatu yang telah Tuhan berikan di dunia ini. Bukan itu. Tetapi haruslah kita menjadi orang mengendalikan diri kita agar tidak jatuh kepada hal-hal yang membuat kita terikat dan tidak mengutamakan Allah di dalam hidup kita. Tabereng ma dinamasa di partikianon, molo zamanon didok zaman yang tidak bisa diprediksi. Banyak pemahaman ajaran yang membuat kita bisa linglung dan bahkan menjadi ragu mana sebenarnya apa yang harus kita pilih. Hal ini menjadi sebuah pembelajaran bagi kita amang inang yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kudang dojol mama mendokon anom mai odo nam rikot, kalau tidak ada uang yang gak bisa makan. Betul, kalau tidak ada ini betul. Tapi hati-hati. Maka dikatakanlah di penutupan di Sada Timotius onom ayat onomon. Di ayat sia, akar dari segala kejahatan adalah cinta uang. Dia katakan karena akar segala kejahatan ialah cinta uang, sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman
dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. HP sasitong na hasonangani didok di bibel tai ia rohan nasonang. Aduh tahe dilan nami. Ima rohan nasonang. Pasu-pasu na godang. Ima rohan nasonang. Ai hita do mabahek kita susah. Ai talului akan nariko di baga sa parngoluat ta tiba-tiba dong marsipanganon. Ai dang boy inang. Tornaik do kolesterol hu inna. Naik do dari tinggi ku HP iku sonang do hita mangalang sialang otta. HP alania hadu aladang boy hita majaga dirita, majaga hagiok ni dagikta. Gabe sasitongna naneng talului naneng yang kita perjuangkan di tengah-tengah kehidupan itu harus sebenarnya mendatangkan sukacita bagi kita. Baliksa gabe menyiksa do. Ai godang do jolma akana tua merluba-luba. Nanaing papunguhon sinadongan na hepeng na dang adong betiki na do keluarga na dang adong ai holan na papungupunga sa bugama sa gudang ahana dang adong be la marpungu be do ya nakon na dang adong be manungguli aya nakon na pe mamereng bapak na do oma na holan patron na mengido hepeng do materialisme. Bagaimana juga ketergantungan kita sekarang. Sudah tercukupi naing domain oleng maus ngelet tuhat sonon maus lam tambah uas. Songon na hudok hamin akanin. Molodang boy ta orom dirita dang boy ta hasabapon ahana tajalo di bagasan parngoluata hita mana madabu tu akaduka terhadap segala hal yang membuat kita menjadi pesakitan, tidak mensyukuri apa yang kita dapatkan di dalam kehidupan kita. Alani molo didok si Paulus, asal ada makanan, asal ada pakaian, cukuplah. Begitu. Nah, sebenarnya ini luar biasa. Asal ada makanan, asal ada pakaian, cukuplah. Mengajarkan kepada kita menjadi orang yang sederhana di dalam hidup kita. Mengajarkan kepada kita untuk melihat apa yang kita miliki ini adalah cara kita untuk menunjukkan identitas kita. Kalau di doa Bapa kami, Tuhan juga mengajarkan, dan berikanlah kami makanan kami yang secukupnya. Kenapa dikatakan secukupnya? Harus kita ingat, Allah itu adalah Allah yang memberi, Allah yang menyediakan, Allah yang memelihara. Providentia Dei. Ai ahama holsota. Ketika kita terlalu khawatir, terlalu cemas, akhirnya kita membuat diri kita ini tidak lagi mensyukuri, menikmati hidup. Karena visi kita neng mamora, neng songonon do akalan na asing. Akhirnya kita tidak melihat, oh ini Tuhan berikan kepadamu. Kita tidak mengatakan terima kasih Tuhan, mau liate ale Tuhan. Wah sabab pemapasu-pasumon, hupake maon, tuakana une, tuakana dinggan. Kenapa dikatakan cukuplah? Karena Tuhan selalu menyediakan kebutuhan kita. Bahkan dia katakan, haru bunga bakuk di ladang. Dia tidak memintal, tetapi dia begitu indah membuat keindahannya menjadi kekaguman bagi setiap yang melihat. Burung-burung di udara, Tuhan pelihara. Demikianlah juga dengan kita. Ibadah yang disertai rasa cukup. Haudaulaton ima boha dohita. Maka sabapon, maka molatehon pasu-pasu nanilehon ni debata, uhut pambahenata mangoloi debata, di haudukota tuhatana. Hadaulaton dada holang sian ngolu ni halak Kristen si ganupari. Hadaulaton dada sirang ni sian haporsyon ni sasahalak. Alai marhitei ikut takas do, parsauranna doho debata, doho pambahenanna. Tuaka donganna jolma. Itulah ibadah. Kedekatan dia kepada Tuhan
haudukon ibana di hatani debata, dohot boha rohana, manarihon akadonganna na dihumaliangna. Ido nakanin turpuk epistel natajaha nakanin molo didok par pesalmen puji ma debata ala dihasabab ponibana asiasi ni debata. Dia mengucap syukur atas berkat yang dia terima. Dia juga melihat tidak ada apa-apanya saya di hadapan Tuhan. Harta saya, semua yang saya miliki, tidak ada yang bisa saya bawa. Dang nama notongi, maka dido iba nama hupuji maho hupasanga maho. Jadi molohita ikon daula dohita. Melatih kita beribadah kepada Tuhan. Melatih kita untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Melatih kita untuk menjadi orang yang pandai, yang telaten, yang saleh, menggunakan berkat-berkat yang ada pada kita, hobar tulomoni rohana. Nah, disinilah kalau di epistel tadi dikatakan pesalmen memuji Tuhan, menaikkan syukurnya karena Tuhan itu baik, letak ibadahnya di situ. Dan kemudian letak ibadah yang paling penting itu boha dohita manarihon aka dongan na dihumaliakta naso diparetokon aka jolma di portibion. Nah kanin molo tajaha amang inang di ayat 6 itu, sebelum dari ayat di pasal 6 ini ayat 1 sampai ayat 5, banyak mereka beribadah seakan-akan menamai dirinya orang yang nabadia. HP muse ulau nasi daholan pasari-sari dirina dang ibana nasi tongi. Ibana nasi tong pamujota napolitu debata huhu manarihon aka humaliakta. Songon nadidok ni episteli. Alani ido gabe sada jamita manang kabar sukacita bagi kita di minggu hari ini. Kalaulah kita masih diperkenankan untuk datang memuji dan memuliakan Dia, coba katakan, coba selidiki apakah sebenarnya motivasi kita datang memuji Dia. Haruslah motivasi kita karena Tuhan menyelamatkan dan memberkati hidup kita. Kemudian haruslah menjadi catatan penting bagi kita. Janganlah kita menjadi orang yang terjerat terhadap keinginan-keinginan kita di tengah-tengah dunia ini. Sama seperti cerita anak sekolah minggu, ada seorang laki-laki tua yang memang dia sudah miskin lagi, tidak memiliki apa-apa. Dia pergi ke pinggir sungai, kemudian dia mendapati adong mata muali ibu haibana ma dibereng ibana. Dia gali lagi, ternyata air itu bisa menghasilkan kepingan emas. Kemudian dia mengambil, dia masukkan ke tempatnya tu hadanganna, itaruhon ibana tu jabu, mulak muse ibana tu si ibu ibana balam tambah gudang ibu ibana ipa masuk ibana ma tu jabuna. Pul masuk de jabunai. Tidak ada lagi tempat yang tersisa. Alai tong nagabi bereng ibana saboyau lau mau ibana muse tuahai tu mata muali ibu ibana ma muse kembali juga menjadi kepingan emas. Igali ibana ma sada lubang na bagas di si ai somma hu papungu asa hatop nira na sama mora awinna gabe di papung ibana ben ibana sude tu si tu lubangi HP gabe madabu gojok lak mate neng dohonot di son sotung gabe targasip kita. Jangan akibat dari apa yang kita buru di tengah-tengah dunia ini membawa kita kepada kebinasaan. Tudal homma. Tatudal homma nama bahe kita daw siya debata. Tudal homma nama bahe kita dangadong be waktu tati kita lahomar saur do ibana. Gabidang dengan pamujiota, gabidang dengan songodia hita membina hubungan spiritualitas kita yang baik kepada Tuhan. Kalau itu mendatangkan celaka bagi kita, kalau itu mendatangkan duka bagi kita, mari menyelidiki itu. Tetapi ketika kita melihat ibadah yang disertai rasa cukup,
Kita menjadi orang-orang yang betul hidup di jalan yang dikehendaki oleh Tuhan, mensyukuri apa yang kita terima pada saat ini, dan kemudian kita menunjukkan itu dari perilaku kita. Nama narihon akka dongata dot akka humaliakta, dan gabe jol maholan nama narihon tu dirina, mabuak parutungat tu dirina, lupa tu donganna, lupa tu keluargana, lupa tu akka jol mana ikon talup majalo pangurupiot siya kita, so tunggabe tadingi amang inang naposo bulung do na ni holongan di bagasat Tuhata Yesus Kristus, riko do saluhu na di bagasat portibion, akasinamot arta do akalan na asing, alay ikaw tabereng manakah yang menjadi prioritas bagi kehidupan kita. Karena apa? Sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia, dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar. Mari mensyukuri berkat Tuhan yang kita terima, sambil meminta Roh Kudus memimpin kita, agar kita boy makasabapon na adong dihita, jala mangido toddi mangajari hita, asa gabe pasu-pasu tu humaliakta. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ale Tuhan di asi dohot holong ni roham, na mamakulingi hami marhite hatam di ibadah nami di tikion, di paingot ho do hami ale Tuhan, asa hami songon anak konmu, maka maulatehon jala makasabapon saluhu na dilehoko tu hami. Hadaulaton ni rohai maale Tuhan, nagabe sada prioritas di bagasan ngulu nami. Ajari mahami marhite todim, asa dihatam nanunga hutangi hok kami, mian jala hurimang-rimangi hami mayale Tuhan di bagasan ngulu nami. Dia doale Tuhan, nariko na ikon hulahok kami, dada pamujon nami i maale Tuhan, mardongan hapolinon, mardongan haudu kotuho, mamuji ho, pasangapok ko, aladang adong Tuhan na boy hubuak kami, molojupang ajal nami, saluhu na do ikot tading, alani i ajari mahami, asa hami songon iyanakonmu nanunga di pamonangmu, marhite Yesus Kristus na mangalehon haluaw di hami, daikot do Tuhan hami, melatih diri nami, beribadah, mamuji ho ale Tuhan di bagasan ngolu nami, di bagasan parange nami. Unang maale Tuhan gabe akana di portibion na gabe prioritas di bagasan ngolu nami, tading ma parsobaon nami, gabe madabu mahami tu materialisme, hedonisme, memikirkan aka parutungan na adong di hami, gabe hulu pahok kami maho ale Tuhan na marhuaso di tonga-tonga ni ngulu nami. Asi roham ale Tuhan to dimima na mangurupi hami. Dia kaama nami ina nami na poso bulung remaja dot aka danak na boy marminggu rap dot hami di bagas joromon, pasu-pasu mahami ale Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Pos dorohan nami molo mardongatoko hami, majadi do saluhuna, diajari hodo hami madalani ngolu nami, asa taruli hami dilasni roha, taruli hami di pasu-pasum ale Tuhan. Togihom mahami ale Tuhan, makargahon hatami, ay hatami do hangoluad di hami. Molo ditiki mangulam manguduti aka ulaw nami ganup di aka parumatanggaon parkarejoan parsikolaan manangahapay, mohlo hatami nagabi hagogoon pondasyo di hami. Boy mahami Tuhan, mangulahon ni di bagasan las ni roha, malua mahami siyan akamara. Ale Tuhan pardenggan basa ramoti ma di akadongan nami, natongon di bagasan hurang hipas pamatangna, naikomar sahi pea di jabuna nang di rumah sakit ale Tuhan. Lehonon mo mahahipason, pasu-pasu maaka pangubation na di jalo nasida, patogu ma haporsyaon nasida, toktong malehon semanga doon hasabaron tuaka keluarga na merawat, asa gabe parhitean mo mayali Tuhan, makorhon hahipason tuaka dongan nami, natongon di bagasan
parsahiton. Togu-togu maka ruas ni huria nami na marukil, na marsitaonon, na godang aka pikiran na di parngoluan na so hubo to hami ale Tuhan, sarihon mangolu nasida, lehon pos ni roha, todim na mga lehon hagogoon pangapulion, na patoguhon ha porsyon nasida, asa marpakirimon nasida Tuhan tuho, asa toktong Tuhan di halungut toko hale Tuhan di pardalanan ni ngoluna, porsea ibana di huaso dohot asin ni rohami, pasu-pasu maaka ruas ni huriam, na marolopolop, na marlas ni roha ala ni ulang tahun pernikahan do ulang tahun kelahiran, di minggu naung salpu manang di minggu-minggu na naing roon, asa anggia Tuhan marhite pasu-pasu na di jalo nasida, toktong nasida ale Tuhan, pasangapok ko mamuji ho sian basa-basam na di jalo nasida, pasu-pasu maaka pelayanan na naing huulahok kami di bagasan sa mingguon, pasada mahami aka ruas do parhaladom, asa di bagasan sada pikiran hami Tuhan, laho mangulahon pahebakon pelayanan di tonga-tonga ni huriamon, nang diapala sadario pele Tuhan pinatu pado ima pangapulion tu keluarga besar amang pesi hombing, dia Tuhan boy mardalan denggan jalahami pele Tuhan rekta laho mangapuli tu ruas ni huriam, dia ari nang salpu na nialap ho ama na huaulongi hami sian tonga-tonga ni huriamon, nang hutang yakok kami do ale Tuhan di pardalanan ni pakobasyon na posom, amang pendeta fungsional pe lubis na makobasi di pos pelayanan Kendari, pasu-pasu pakobasyon na do pardalanan na sa tunamula tu Makasaron, anggia ma taruli aka ruas ni huria nami na adong di Kendari, pasu-pasu nasida ale Tuhan, asalam tu denggan na lam tu majuna, gabi sada dalan nami, pahebakon pelayanan huria Kristen Protestan di Kendari. Aliamang pardenggan basa, nang hami piale Tuhan hupasaat hami madiri nami tu bagasat tanganmu, nang dia kapanggonggomi nami, parsahalai jala parbisuhi manasida ale Tuhan, asamiar midaho, godang doa kahaguturon na masa di tonga-tonga ni negara nami, kodang doa kapanggonggomi nami naso, mabiar midaho, naholan mementingkan kepentingan na sendiri, gabe gaor maale Tuhan, tarlumobi mahutang yakok kami, dihagut turon na terjadi di Papua, asa anggia Tuhan boy mardame doh denggan, di boto nasida dia do nasala, pasu-pasu maale Tuhan nasida, molo di jauho do nasida gabe panggonggomi, asi maroham, asa uduk nasida di hatam, mangalehon kesejahteraan kemajuan di tonga-tonga ni bangso namion, pasu-pasu ma di huria namion, dia ka uluan ni huria nami, saat tu huria na mek alpeale Tuhan, asa homa nama masu-masu, boy denggan huria na huolongi hami, tarlumobi maale Tuhan hami na adong di Makasaron, hupa saat hami ma Tuhan ngolu nami tu bagasat tanganmu, on matangiang nami, nau sobahok kami, di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangea kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 540 sada, uhuk mata papungu peliata dalata laho manupahi pesta puncak tahun kesatian distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur.
Miakon ma peleata. Ali de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehon mi tu hami pelean nami tu ho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaurhon ma damena tuton ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita, salam sehat. Oke. Udah keluar orang.